Azul fell-awen, ass-agi ad d-nawi asentel ɣef yiwen usenfar i d-ittheggi udabu azdayri di tmurt taqbaylit, ay yilin d tawaɣit tameqqraḥant, anida ay tili c'est un coup de grâce i tmurt taqbaylit, i yezmer udabu-agi ad tt-ifru tmurt taqbaylit i lebda. Ẓriɣ aṭas n twaɣiwin i yellan akka i tura, yal yiwet tetbeɛ-d tayeḍ, taluft n tmes, taluft n imeḥbas, taluft n les condamnés à mort, rrehba i d-yeɣlin, icebba-yi Rebbi annect-agi irkelli, akken ad ɣ-isettu asenfar-agi i yebɣa ad isɛeddi udabu di tmurt taqbaylit. Ay yilin d tawaɣit tameqqrant, malheureusement. Izmer lḥal ahat ad s-tinim wagi irennu-d sɣur-s, il exagère, d acu? Ad wen-ḍeybeɣ ad d-tebɛem di tvidyut-agi-nni akken ad wen-d-sfehmeɣ tawaɣit usenfar-agi neɣ le danger usenfar-agi ɣef yimal n tmurt taqbaylit. D acu-t usenfar-agi neɣ le projet-agi? Muqlet-d tawellaft-agi-nni i yellan zdat-wen. Tawellaft-agi-nni yessufeɣ-itt-id udabu azdayri. Taneɣlaft les énergies et des mines. C'est officiel. Deg umḍiq-agi-nni ara xedmen asenfar-agi-nni. Muqlet-d amkan-agi imi d-zziɣ akkagi-nni s uzeggaɣ. Dagi exactement ara xedmen asenfar-agi, anda akkagi-nni tettwalim akka qubac-agi-nni imkerwaẓin, dinna ara ɣzen. Atan aṭas imekwan yirkelli. Amkan-agi-nni yesɛa 125 kilomètres carrés. Ma tmuqlem ar d asawen, anda akkagi wen-d-zziɣ akkagi-nni s uzeggaɣ, yekteb-d Bijaya, tihin d tamdint n Bgayet. Ma terram tamawt, ma nsemgared-it d umkan-agi-nni anda xedmen le projet-agi, yeɣleb tamdint n Bgayet s setta neɣ sebɛa iberdan. Teẓrem acḥal i imeqqer. Amkan-agi-nni, 125 kilomètres carrés, yedda d la vallée n Aṣumam. Alors que neẓra deg umkan-agi-nni, selon les spécialistes, tella une nappe phréatique i imeqqren akk di l'Afrique du Nord, mačči di Lezzayer kan, di l'Afrique du Nord. Llan diɣen, tella tizzegzewt, llant ttjur, llan yemɣan, llan iɣersiwen i yellan kan deg umḍiq-agi-nni. Akken diɣen llan waḥed 100, 119 leṣnaf n yefrax. Widak yettɛicin din d widak d-yettruḥun akkagi-nni ad sɛeddin anebdu ttuɣalen. Diɣen ayen meqqren akk, ayen t-iɣelben yirkelli, d imezdaɣ i izedɣen deg umkan-nni, d tuddar i yellan s tuget deg umkan-nni. Tura, amkan-agi i icebḥen aṭas aṭas, i yesɛan azal ama i Bgayet ama i tmurt taqbaylit s umata, adabu azdayri yebɣa ad ixdem dinna une mine, le plomb akked le zinc, rrṣaṣ akked le zinc. I yefka i yiwet la compagnie, yiwet l'entreprise, qqaren-as Tira Mine. La compagnie-agi-nni, c'est une compagnie en réalité chinoise i yesɛan l'adresse di l'Australie. U la compagnie-agi, ad truḥem ad tqelbem, nnan-ak déjà texdem faillite acḥal d abrid di lecɣal-is. C'est-à-dire, il n'est même pas une compagnie yettwassnen, une compagnie i ixeddmen lecɣal akken i yella. Tamezwarut, ilaq ad kksen akk akal-nni, tizzegzewt-nni akk, ɛla xaṭer ilaq ad ɣzen akken ad kksen akk akal-nni yellan sufella, akken ad ssiwḍen ar icerfan, ar yiẓra. Ɛla xaṭer d iẓra-nni ara d-tekksen, d icerfan-nni ara d-tekksen akkenni, akkenni ad ten-ɛebbin, ad ten-awin ar lluzin ara xedmen dinna, akken ad ten-rẓen, u syinna ad ten-sseftusen, iẓra-nni akken ad rren iẓra-nni am lfarina, u syinna ad ten-gren daxel n waman, daxel les piscines annect-ilatent, u ad sen-rnun les produits chimiques akken ad d-yali ar d asawen, syinna ad t-id-kksen, ad t-id-jemɛen akkagini, u aman-nni, bien sûr, imesxen yirkelli, ikuntaminin, ad sen-serrḥen ar berra, ar wani tebɣam ad sen-serrḥen. Alors, ad ɣzen, axaṭer ad qqazen ama ufan-d icerfan. Skud ɛemmay ad qqazen ar d akessar, akken ad d-afen icerfan, ilaq ad ruḥen, c'est des dizaines et des dizaines de mètres ar d akessar. Amek i qqazen? Qqazen amzun akken c'est une pyramide, mi meqlubi, une pyramide inversée. Llant lminat ndi a wen-d-fkeɣ après amedya amek i xedmen, ssawḍen armi d 400 mètres ar d akessar. Teẓrem yeɛni le désastre ay yeḍrun dinna. Am akken d-nenna, tella une nappe phréatique i imeqqren akk di l'Afrique du Nord, ma contaminin-tt tinna, ur tezmireḍ ara ad tt-tessizedgeḍ après neɣ yella kra ad txedmeḍ, c'est irréversible. Rnu-yas annect-n n yemɣan ay iruḥen, annect-nni iɣersiwen ay iruḥen, ad yili c'est un désastre écologique. U tamurt n Lezzayer ur texdim ara une étude, ur d-wqiɛen ara akk deg wannect-agi. Ar ass-a n wussan ur tesɛin ara l'étude-agi. Amek ara txedmeḍ la mine, amer d lebɣi, di tɣerɣert, di tyemmat n tuddar? Xeddmen tmura nniḍen les mines, mais andi yella le désert, andi yella lxali irkelli, akken i xeddmen des études uqbel ad xemmen quoi que ce soit. Dagi ruḥen-d ar tyemmast, xxamen tuddar ad xemmen une mine am tagini. Ça sera un désastre écologique. Ilaq ad teẓrem diɣen, ndi ulac la mine-agini ad tewwet waḥed 30 n sna, ndi ulac, j'en suis sûr, akteṛ ma yettwaxdam, ɛla xaṭer meqqer mliḥ umḍiq-agi. Yeɛni, ma nenna-d 30 n sna-agi, 30 iseggasen nutni ad sṭerḍiqen lbumbat deg umḍiq-nni. Ɛla xaṭer akken ad d-qeyɛen icerfan-nni, d lbumbat i sexdamen, d TNT, yakk lecɣal-agi, s wagini i d-ttekksen icerfan-nni. Am akken neẓra, tamdint n Bgayet tres sur une faille sismique. C'est-à-dire, d ayen ay iɛiwnen zrezlat deg umḍiq-nni, il va fragiliser tamdint akteṛ, amḍiq-agi n Bgayet akteṛ. Rnu-yas diɣenna, imeḍqan am wigini mačči d le plomb kan akk, ad yili l'arsenic, ad yili diɣenna les produits radioactifs, ad ilin akk lecɣal-agini i izemren axṭan ma tettuciḍ-ten ad d-ffɣen. Ma teǧǧiḍ-ten, la nature txeddem ccɣel-is, ur tesɛiḍ d acu ay yilin, xas wamma llan akka tura. Diɣenna, le plomb-agini irkelli, c'est inévitable. Ad ikcem di yal amkan. Ad ikcem di leḥcic, deg yemɣan, deg iɣersiwen. Imi iruḥ uɣersiw ad yečč leḥcic-nni, ad d-yeɣli akk fell-as le plomb-nni, ad t-yečč. Lɣaci ad swen ayefki-nni, ad d-tefk tfunast-nni i t-iččan akken, neɣ aksum n uzger-nni ad ččen akken. Rnu-yas lɛibad diɣenna, c'est sûr, ils vont le respirer. C'est inévitable. S ikamyunen-nni ad ttawin akken, aḍu, imi ad d-iwet waḍu diɣen ad t-yawi un petit peu partout. Plomb-agi est très dangereux. Axaṭer-nni ma yekcem ar lǧessa n bnadem, ttawin-t idammen di yal amkan. Wannect-agi ixeddem-d aṭas n lehlakat, ama d lkunsir, ama d, u qqaren-ak diɣenna, le plomb-agi-nni yezmer ad yekcem deg yeɣsan, yettstoki-ten yeɣsan, yezmer ad yeqqim arma d 25 n sna di lɛebd. Wa ad as-d-iffeɣ après d lehlakat imeqqranen. Diɣen, ayen yellan diɣen dangereux, yekcem di lplasenta n tmeṭṭut imi ad tili s tadist, syenna ad yekcem ar ugrud-nni, xas ulamma yesɛa ara iɣsan ugrud imi yella deg uɛebbuḍ n tmeṭṭut, d acu ad yekcem ar lmux-is, ttlalen-d d imeɛḍar, ttlalen-d diɣenna lmux-nsen yesɛa le retard d ameqqran. Amedya yettcabin la mine-agi bɣan ad xedmen di Bgayet, d yiwet la mine akken i yellan di Lpiru, deg yiwet la ville qqaren-as Cerro de Pasco. La mine-agini, am akka i d-tettwalim, akka i di twellaft-agini, yella andi iɣzen armi d 400 mètres. Ad tmuqulem amruj-ina annect-ilat, 400 mètres i yesɛa ar d akessar, axaṭer ma d-ttekksen icerfan-nni s la dynamite irkelli, à chaque fois ttṣubbun, ttṣubbun ar d akessar. Texdem ravage ameqqran i la ville-nni irkul, 9 igerdan ɣef 10 helken. Lehlakat mxallafen irkelli, surtout widak d-yettlalen déficience intellectuelle, hḍar akka di lmux-nsen, ẓẓayit akka di leqraya, aman dinna tteffɣen-d d ičinawiyen, orange. Diɣenna 2 n sswayeɛ kan n waman i sen-d-ttaken dinna, ɛla xaṭer 80% n waman tettawi-ten la compagnie-agi i ixeddmen akkagi, la mine-agi-ni, axaṭer ḥwaǧen aṭas, aṭas n waman. Ma akka tettmuqulem tawlaft-agi-ni, uɣal la ṭṭejra, la imɣan, la iɣersiwen irkelli, biɣir la maladie, aṭas i irewlen di temdint-nni, qqimen-d kan iẓawaliyen-nni ur zmiren ad ruḥen sani. C'est sûr, tamdint-agi temmut. Ɛla xaṭer ulac wayen ad d-iruḥen ad isefti, neɣ ad d-iruḥ wabɛaḍ ad ixdem le tourisme dihinna, ad irriski aṭas, axaṭer mazal le plan-nni di lhawa, mazal-it un petit peu partout, tkontamini akk lḥala. La mine-agi-ni, lexṣara i d-tewwi i temdint-agi. D acu? Ayen yessagaden, ayen yessergagayen, ad t-id-iniɣ tura. La mine-agi-ni n Cerro de Pasco, tagi-ni d-tettwalim akka-agi-ni, tesɛa 2 kilomètres carrés. Texdem ravage-agi-ni irkul di temdint. Lehlakat, nenna-d 9 sur 10 igerdan helken quelque part à cause la mine-agi-ni. 2 kilomètres carrés. Imagine, la mine-nni a xedmen di Bgayet, tres ɣef 125 kilomètres carrés. Tagi-ni n Cerro de Pasco, 2 kilomètres carrés, texdem ravage-agi, texdem akka. Imagine 125 kilomètres carrés. C'est-à-dire, tagi a xedmen di Bgayet teɣleb tagi-ni le Pérou s akter n 62 iberdan. C'est-à-dire, texdem ravage n 62 iberdan ɣef wayen akka i yeḍran di Cerro de Pasco. Ur ẓriɣ ara ma yewweḍ-iken-in le danger-agi-ni ay yeḍrun. D ayef i d-nniɣ d asenger n tmurt taqbaylit, j'exagère pas. Bgayet ad tt-nɣen direct. Ɛla xaṭer ad kontaminin akk liḥala s le plomb. Ur yettilin les touristes, ur yettili les investisseurs, rien du tout. Imi wwin une mine ar tlemmast imezdaɣ. Undi tella une nappe phréatique, andi llan wakal n tfellaḥt. Ad tettmuqulem amek i qqazen, atah un exemple d'une mine. Ad tettwalim zdat-wen. Ahat ad yili win kra ak-yinin d asenfar lɛali neɣ le projet lɛali ad d-yawin axeddim, ad d-yawin cci. Yeɛni twennit-iyi-d mi yefka udabu azdayri rrbeḥ andi d-ittekkes akk leḥwayeǧ-agi. Ruḥ init-asen i lɣaci n ṣṣeḥra ad awen-d-inin mimi i sen-fkan rrbeḥ. Ḥaca lexṣara ad d-yawi i tmurt taqbaylit. Ama di twennaḍt, ama di ṣṣeḥḥa, ama di kullec. U yernu ad rwin kullec, ad rren kullec d lbur, ad ruḥen. Ad t-ǧǧen akkenni. Ilaq yal aqbayli ad d-indekwi, neɣ il doit prendre conscience, ilaq ad t-yaweḍ yizen-agi-ni, neɣ le message. Wa d-iger iman-is akken ad neḥbes le projet-agi-ni, neɣ asenfar-agi-ni. Ama yella indépendantiste, ama autonomiste, ama fédéraliste, ama ḥirakiste, ama algérianiste, akken ma yella, ɛla xaṭer lehlak-agi, le plomb-agi-ni, neɣ isenfar-agi irkelli ma ikecmen lsan bnadem, ur yettmuqul ara ma lɛebd-nni indépendantiste neɣ le MAK neɣ wi t-ilan. Ad yekcem ar yal yiwen, u ad yekcem lǧessa n warraw-nwen. D widak ad d-tesɛu, yal yiwen ilaq ad iger afus-is. Ilaq ad hedren lɣaci ɣef annect-agi, ilaq ad yili tedwilin ɣef annect-agi, ama di tilivizyuwat, ama les journalistes. Llan widak d-ixedmen déjà, am atmaten-nneɣ Taqbaylit TV, hedren-d ɣef annect-agi mi drus. Ilaq yal yiwen ad ihder ɣef annect-agi-ni. Pour mobiliser les gens, ad iḥbes usenfar-agi-ni i izemren ad ineɣ tamurt taqbaylit. Acḥal-agi ssawḍen ara, mi s wagi-ni zemren ad ssiwḍen. Di taggara, ad d-iniɣ yiwet n tamawt neɣ une remarque, diɣenna ad d-iniɣ d acu d iswi udabu deg wannect-agi. Tamawt, la remarque, si zik qqaren-aɣ belli tamurt taqbaylit ur tesɛiḍ d acu yellan deg-s. Ad truḥeḍ ar idlisen-nni-nsen i sɣarayen di lakul, i lǧuɣrafya, taɛrif manṭiqat lqabail, ad k-inin manṭiqa taḍaris waɛra wa qaḥila. Diɣen, malheureusement, inaẓuren nesɛa, skecmen-aɣ tagi deg uqerray-nneɣ diɣen. Tamurt n Leqbayel, adrar yeḥfan, snat tɣaltin i nesɛa, adrar n lḥif, skecmen-aɣ tagi belli tamurt taqbaylit ulac d acu yellan. Atan tura, ad ten-nettwali ar tmurt taqbaylit i d-ruḥen, ad kksen le plomb, ad kksen le zinc, ad kksen les terres rares, ad kksen ayen nniḍen. U tamurt taqbaylit, am akka d-nniɣ, di la vallée n la Soummam, tella une nappe phréatique n waman i imeqqren akk l'Afrique du Nord, diɣenna di Ǧerǧer, nniɣ-t-id déjà di tvidyutin nniḍen, yexdem yiwen umusnaw ameqqran, isem-is Ɛebdelqader Saɛdellah, wagi d amusnaw deg wayen akk yeɛnan-agi aman yirkelli, yexdem déjà comme chercheur CNRS n Fransa, tura atan di la Norvège, yexdem ɣef Ǧerǧer, yufa-d yella ubaraj man din i yesɛan 60 milliards de mètres cubes. Alors que abaraj ameqqran akk di ddunit, d abaraj i d-izgan di la Chine, isem-is Trois Gorges, yesɛa 40 milliards de mètres cubes. C'est-à-dire tamurt taqbaylit, c'est un trésor en réalité. Cemnaɣ belli d tamurt ur tezmir i wacemma, ur tesɛiḍ d acu yellan dinna. Tagini, gar tacciwin d tamawt, une remarque. Tura ad nuɣal, ad uɣaleɣ acuɣer iswi udabu deg wannect-a. Adabu yebɣa ad iwwet s yiwen uẓru sin yifrax. Tamezwarut, ad ixdem la mine-agi, fkan-tt i les Chinois, c'est une compagnie déjà, acḥal d abrid i truḥ faillite, la compagnie-agi, u teẓram les Chinois ur d-uqiɛen ara les droits de l'homme, neɣ yehyek wa, neɣ yuqem wa, neɣ ad d-teḍru ravage, neɣ la catastrophe. Kif am udabu-agi azzayri. Alors, iswi-s amenzu, ad yaččar leǧwab-is. Les généraux ad ččaren leǧwab-nsen s wannect-agi. Ad awin cci. Tis snat, ad nɣen tamurt taqbaylit. Une fois pour toutes, s le projet-agi. Ad d-yawin lehlak, ay nɣen tawennaḍt, ay nɣen amḍiq-nni, imi ay iɛeddi wannect-agi-nni, nniɣ-awen-id, 125 kilomètres carrés, ilaq ad kksen akk akal-nni sufella, déjà, akken ad awḍen ar yesyaḍen. U deg yesyaḍen-nni ad ttṣubbun ar d akessar, deg usyaḍ ar wayeḍ, ad xedmen din imrujen annect n ddunit. Ur d-meqqi la ṭṭejra, la imɣi, la aɣersiw, la lɣaci ad helken diɣen, u le plomb yettɣima di lǧessa n bnadem, ixezzn-it, xezznen-t yeɣsan 25 n sna. U di lhawa deg winnat yuɛer ad tekkseḍ, ma tcontaminé la nappe phréatique-nni n dinna, c'est fini, c'est irréversible. Imi tettwacontaminé akk lḥala, anwa i k-d-iruḥen ad ixdem le tourisme, neɣ anwa i k-d-iruḥen ad yinvesti, neɣ lɣaci dinna ad rewlen automatiquement, yettaǧǧa ara arraw-is lehlak. Ḍemɛeɣ iwwḍen yizen-agi-nni i yal yiwen d yal yiwet, d-ssutreɣ ad t-tezzuzrem akken ad yaweḍ i tuget n lɣaci ad walin le danger ara d-iteddun ar tmurt n Leqbayel. Win yebɣan ad tt-yerfed, tagi ad tt-ixdem ar ɣur-s, neɣ il y a pas de problème. Voilà, ǧǧiɣ-awen talwit.